Fe ddechreuodd Tarian Drums yn 2018 a dyn ni'n creu drymiau safon uchel gyda llaw sy'n cael ei allforio o gwmpas y byd. Oedd yn achosi problem mawr i ni i'r pwynt lle ni methu wedi symud y busnes ymlaen. A dyna ni'r syniadau o sut i wneud y pethau, ond ni jyst methu wneud ein hunain. A dyma lle mae'r partneriaeth yn dod mewn. Maen nhw wedi datrys y problem trwy gweithio gyda ni, a mae wedi galluogi ni nawr fel busnes i symud ymlaen. Fe eithon ni am y cynllun partneriaeth ac ymgysylltu achos roedd yna problem hir dymor gyda moldio ni ac felly roeddwn ni angen y Prifysgol i ddod mewn jyst i helpu ni ddatrys y problem yna am y hir dymor. Oedden ni syniadau o sut i wella nhw, ond oedden ni ddim yn gallu i cymryd y peth ymhellach ymlaen, so dyna lle dath y Prifysgol mewn. Y canlyniad o ddefnyddio'r rhaglen oedd yn alluogi ni i ddelio gyda faint o bobl oedd yn gofyn i ni adeiladu drums, achos o'n ni'n gallu gwneud y drymiau yma yn fwy cyflym, o safon fwy uchel, a jyst alluogi ni cyrraedd y marchnad yn fwy. Y prif canlyniad o'r partneriaeth oedd yn galluogi ni i creu cragen o safon fwy uchel, fwy fanol gywir, cragen ni'n hapus yn rhoi allan yna, ac mae wedi galluogi ni nawr cymryd y camau arall ymlaen a symud pethau ymlaen ymhellach. Bwriad ni i gadw gweithio gyda'r Prifysgol yw i gael fwy o'r mold yma di argraffu achos dyn ni'n defnyddio drymiau lot fwy bydd y Prifysgol wedyn yn argraffu y gwahanol meintiau i ni adeiladu drymiau mwy.